Yang Brahma Déwatanya Gunung Gandhamadana Amerta Buddha Sangha. Pascima Désa Kuanginarana. Yang Maha Ledang niki mangda sami mapundut niki. Piranti padudosan. Niki untuk genah sesol, bébék sesol. Gunung, gunung pekan. Amartane sudah malam. Paning utara, Rasine. Rasine, Rasi Janaka. Gunung Rahasia Muka. Amertane, amerta sajiwani. Waning. Luar biasa. Iki wau semeton Mas. Iki ciri raga bersatu. Kesampun raga semeton bersatu. Awai paprangan tidak. Biasanya 2 minggu, abulan. Makin awai dah. Ini artinya jalan tol, artinya. Jalan tol semakin cepat, semakin bagus. Langsung swarga, swarga loka. Cing. Tiang sampun berusaha. Oh, dumun sering ke Cuipen niki. Ampun berusaha. Nyaman ampun kemargi, nggih. Yang penting kan sampun berusaha. Betul? Betul? Cing. Pasti jero mangku gedé dhuwur. Nah, sesai orang Cuipen, Cuipen. Ternyata topengnya Cuipen. Ese mulus tumus reca ledang. Masa oleh semong sampai mangkin cuaca Betara tidak ada, ampura di pangsing ada hujan. Iki ciri raga tulus ikhlas. Sebetulnya sami tulus ikhlas. Bayatnya. Iki ciri yadnya antar rahayu. Nah. Oh, ritatkala mangkin titiang. Ngiring Minakandi. Tapi Sang Pakulun Pakpak. Ida. Tapi ancuk sira Pangeran Mas. Duaning kapica olih Ida Anak Lingsir kagelaran Wenang Maputala. Kaicén Selabang Geni. Hei, Wirocana. Badé tumpang pitu ya kita. Oh, ya kita badé tumpang pitu. Kéngkén lo adéna badé sama né. Kéngkén. Hei. Nah. Ritatkala wénten wisamanita Anak Lingsir. Warih, warih, warih Idané. Brahmana Mas. Duaning sangkaning kuangén Pangeran Mas, wénten Brahmana Mas ring jagat Mas. Mangda raket rumaket. Mangda raket rumaket. Ya sampun raket rumaket pastika iraga dados suputra sareng sami. Ritatkala raris wénten yadnya, wénten pitara yadnya, ya sampun semetoné kompak, pastika karyané puput rahayu. Mawinan dasar yadnya, kadasaré nanduk sada suda sidi sadu sida. Sada kesadaran, suda kasucian, sidi restu, sadu tatwa, sida buktian. Idang mau bukti niki né penting. Bukti niki né penting. Catus cakep, alah nini bukti sanyembah. Hut, hut, hut. Wah, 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 wah. Masa déwék cang. Rami. Iya. Iya. Yén ngelodang sawa prateka. Hah? Yén ngelodang Sang Hyang Atma sawa prateka kemu ngalih swarga. Swargané bedelon. Brahma Loka ngarané. Oh, madan Brahma Loka. Wah. Yan pascima. Yén ngawak. Sang Hyang Atma Aungsi. Hah? Man, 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 yén ngawak. Atma Wedana ngarané. Yén ngawak madan Atma Wedana. Ngauhang Sang Hyang Atma. Hah? Mahadéwa Loka ngarané. Mahadéwa Loka swarga. Iya. Ah, man, man, man. Yan Utara. Yan Pedajau. Nyuasta ngarané. Yén Pedajau nyuasta, padané. Kéto pamarginé ngungsi sunda padané Wisnu Loka. Hah? Yan Purwa. Yén Pedangin. Sang Hyang Atma ngungsi. Yén Pedangin Sang Hyang Atma. Pranawa ngarané. Pranawa, Pranawa. Ngetengah lantas. Ngetengah. Mitra yadnya pangawakné apa jati sawiji. Kéto aluhné. Kéto aluhné. Yan boraga manuteng sahananing sastra. Hah? Aluh kaya. Mawinan ana ring sajeroning ané madan lontar ané madan, apa adané to, inget? Apa to? Hah? Lontar apa adané? Ané madan lontar apa to, Sang? Ané madan lontar, Sang. Beli to boleh malu. Lontar tengah. Iya, mau tatua malu jangan. Lontar madan Yama Tatua. Yén ada manusa ané mati secara, apa adané normal. Secara patut segera dikremasi alias sabén. Kanti melinggih, walaupun dengan yadnya yang sedikit, tidak memandang waktu, maka Atman bersatu dengan Brahman. Itu lontar. Itu lontar. Yén idang iraga sayang ka Ida Rama, idang bakti ka Ida Rama, idang ngaénang luar, luar biasa. Mawinan cara terus kita Betara Manik Mas. Lanus lantas mamargi luung bumi. Betul. Ciri luung ling semeng kaya jani. Saja tidak mengenal lelah. Itu artinya swarga tuh. Swarga. Apa madan swarga? Swar kalawan galang. Galang. Ga ngaran amah. Sumbah. Sumbah. Yén Atman nak kal ngalih swargan, dadi masumbah. Su ngaran luih. Su ngaran luih. Bah ngalih pamargi. Oh, betul. Sing sangat, sing nak ngidih, nak tua. Oh, betul. Walau bangké nang nastiti bakti aja onyang, sangat sing ngidih. Wajib ini raga, wajib ini raga. Warih sing kita ya. Apa ni raga ladé? Nah. Ada ulian Ida Rama. Saja. Tatkala ada né madan Sat Anu Darsana. Né madan Sat Anu Darsana. Abesik. Besik. Jatma. Dilahirkan. Dilahirkan. Ulian Ida Rama iraga ada. Sang Atua Sengguh Sang Hyang Ametuakan. Ané nomor dua. Ané nomor dua lantas. Cara. Cara. Taén raga cenik, taén truna, taén lingsir, taén tua. Gitu. Di suba tua ada né madan wiadi. Wiadi. Sakit. Sakit. Ada sakit nduk, ada sakit keras. Yén sakit niskala, gitu, apa orang? Masih mencampur. Gitu. Oh, apa orang? Es kopior gitu. Ada kan orang? Ratu Mada. Empat. Empat. Mertiu. Mertiu. Mengalami raga des panumayané, kal boleh ben kopi waé. Aduh, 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 telu. Dia kena dui. Kena dui. Aduh. Aduh. Kena dui. Kena dui. Dia mati lampu. Aduh, Jan. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Jan. Tadi bin mati. Aduh, ya gitu. Cina sakit sih itu. Mawinnya nyidang melampaui suka duka itu, tuh peman swarga. Kalau jani, oke. Kapan ini apa ada? Lantur sané mangkin ngayah pupasa. Ini madan gamelan angklung. Laras. Laras. Slendro. Slendro. Makanya coba laras slendro setengah nilai. Setengah nilai. Kira dina. Asal semuanya ngaji. Semuanya ngaji. Oke, itu. Oh, adanya larasnya laras slendro. Laras slendro. Oh, gitu. Yén belok, ya. Yén belok iki. Lén cecemburan. Oh. Lantur mayat catur, mayat kuliah dalam. Banyak konten, ya. Pengantin suara, deh. Oh, dia udah sing paham laras. Gitu. Lah, apa gending? Kalau malah, gitu. Nah. Kalau Jawa Tengah, mulai malah, gitu. Gitu. Oh. Orang cara jadi duduk, dulu raga madu. Nang ning nung ning nung. Apa tuh? Hah? Nang ning nung ning nung. Gitu laras, gitu. Sing. Oh, sing. Neng nung nang ning, gitu. Oh, gitu. Oh, nang ning nung. Jangan kan langsung belok. Yo, yo, sing. Belok nih gitu. Nong neng nong nang neng nong neng nong nang. Nekah-nekah ya. Oh, gitu. Tuh, belok. Belok, tuh. Slendro, ya. Slendro. Nggih, sampun, lantur mayat gana. Yén Dimas, dan aku ada masalah apa lah. Nina, Nina, dini. Oh. Oh. Belum, kita dua. Ya, saja. Kita dua ke kamar. Politik pragina ada. Yang bebelok, bener ngigel, bebedé ngigel. Akalan, akal jam mana ngigel, dua jam bedek jam ngigel. Apa bedek jangan loncat ngigel ya. Ini kengken ini kita kenal adi jam tumben. Tumben belendiangan iki jam ngigel meklo ji. Apa nek tambal nih luwung gitu. Sing, malu di tengah, jam ini, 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 mana dia? Oh, gitu. Jam ini kan besok gitu. Ayo. Jani mapan sembahyang, sing itu. Sing nang isih, jani kali bikin. Nah, tuh, boya. Iki sampun. Ayo. Dulu semakin ayam. Inggih sampun. Menawi Nah, dulu sané mangkin bakti ring gelar sanga, rauh ring Pekenen. Ring Sarati Banten, terus. Déwa, kesamantu Betara Ganem, kesamantu Betara Sarwaya, Sarwaya Namo Swaha, Paman Swarga, nih. Inggih, Cuk. Bodo nika, bodo, bodo. Oh, mandro, Bapak mandro. Ampun, Cuk. Sing lah, TikTok. Lutung. Inggih sampun. Yén sampun, singgih penanda, tedun, Pak. Ijang ampun kodok, yén sekanto. Yén Bapak kan nak prana-prana, wah. Tuh, malu asli. Yén Bapak kan nak prana-prana. Aduh, malih pidan tuh dados asli. Oh, sasai asli. Halo, De Bagus. De Bagus Cinta. Oke. Ini prana-prana. Prana-prana. Kalau ya prana-prana wantul, ya suka ngelarang masih dapur mantra, masuk, masuk. Oke. Karena mang lontar siwa nataraja. Inggih. Akalang misi tupeng. Gendine punika.